Mereka diam seperti patung. Di depan mereka, seekor anaconda melingkar, siap menerkam kapan saja. Tubuh besarnya nyaris tak bergerak, tapi justru itu yang membuatnya semakin mengerikan. Sedikit saja mereka bergerak, nyawa mereka bisa melayang. Beruntung, ular itu belum menyadari keberadaan mereka. Semua menahan napas, sunyi, tegang. Mereka tetap siaga, otot menegang, mata terkunci pada makhluk di depan. Waktu terasa berjalan lambat. Tiba-tiba, seseorang tertidur, dan, mendengkur. Semua langsung panik. Salah satu dari mereka buru-buru meraih dan membungkam mulutnya. Tapi, terlambat, kepala anaconda itu terangkat perlahan. Lidahnya menjulur, menangkap arah suara dengan pasti. Ia tahu, mereka ada di sana. Lari, teriak salah satu dari mereka. Seketika mereka berhamburan, terbirit-birit tanpa arah, seolah mau benar-benar mengejar di belakang mereka. Dan kekacauan itu memakan korban. Salah satu dari mereka terjatuh. Tubuhnya menghantam tanah, napasnya tercekat. Ular itu sudah ada di hadapannya. Kepalanya terangkat, dekat, terlalu dekat. Ia membeku, tak sempat lari. Di detik itu, angin berdesir kencang. Sosok melesat dari atas. Tubuhnya melayang di udara, turun dengan cepat seperti bayangan. Dengan gerakan gesit, ia mencabut pedangnya. Kilat tajam memantul di antara cahaya hutan. Tanpa ragu, kujam, pedang itu menancap tepat di kepala ular. Seketika hening, semua terdiam, berharap itu akhir dari segalanya. Namun, tubuh ular itu bergerak, perlahan, lalu menggeliat lebih liar. Pedang itu masih tertancap, namun tak cukup untuk menghentikannya. Ini bukan ular biasa, gumamnya.